Everyone, welcome to my YouTube channel. Yuk langsung aja aku mau bikin tutorial yang simple buat kulit sawo matang. Pertama-tama aku pakai sunscreen dulu. Ini dari Banana Boat yang Sport SPF 50 PA++++. Pakai 1/4 sendok teh tapi nggak white cast. Tunggu 15 menit sampai ngeset, habis itu aku pakai concealer. SK Flawless Liquid Concealer. Yang ini shade caramel. Banyak yang rekomen ini, jadi mau langsung aku pakai aja. Dark circle summer ya. Ini aku pakai sponge yang agak basah. Ini ada bekas jerawat. Bekas jerawat. Hilang. Banyak juga flek di muka aku, kayaknya capek ya kalau dinutupin semua, susah, jadi ya udahlah, intinya aja ini oke ya, dia kayak medium coverage. Dan ini isinya banyak, 15 gram, jadi jatuhnya lumayan murah lah ya buat ukuran concealer. Tapi ini kayaknya nggak bisa sekalian jadi foundation aku, karena kayaknya shade-nya ini cocok cuma buat di bawah mata aja sama nutupin bekas jerawat. Ini aku pakai cushion dari Purbasari yang warna karamel, ini udah ada SPF 18 PA++++-nya. Lumayan juga, tapi ya tetap aja harus pakai sunscreen ya. Ini warnanya coklat buat yang kulitnya sawo matang. Pakai loose powder dikit biar nggak terlalu shiny aja gitu kelihatannya. Emina Lip Cushion nomor 06, Coffee Please. Ini finishnya velvet. Lanjut pakai BLP Face Glow Midday and Midnight. Ini yang coklatnya aku jadiin buat base, buat eyeshadow sama buat shading di hidung. Ini cream orange, tapi dia warnanya jatuhnya kayak lebih agak coklat itu kalau di kulit aku. Bagus sih warnanya, jadi nggak pink. Bagus, suka warnanya. Terakhir pakai The Body Shop buat dijadiin eyeshadow. Ini aku mix yang coklat muda sama coklat tuanya. Lanjut, pink flush eyeliner. Parah, ini murah pol. Oke, ini final looknya. Thank you for watching.